Salut deoc'h-holl! Kroget vo an taol-lagad Dignan-Zour e Mor Breizh lec'h ma vefe kalz muioc'h a gevnid-mor abaoe ur pennad. Emañ klaskerien an Ifremer o klask kompren ar perag hag ar penaos, bet omp bet da eskemm gant unan anezho. Monet a ra re vat aveit poblañs ar evnid-mor. Liesaet eo bet dre dri an niver a aodit dek vloaz war an aod, ur gudenn aveit ar broduerien meskl. Martial Laurence a labour war ar ranked hag ar evnid-mor en Ifremer, eñ zo bet galvet aveit studiañ an afer e-barzh ar programm Spider aveit sikour ar parkaoù an deus gouniet. N'eus ket aes da, da lakaat e plas ur diskoulm resis. Un dra zo da digresk niverenn a, a kinnig-mor e-lec'h eus o mesk gant pesketaerien. Un dra disheñvel ez zo da gwareziñ bouchoù gant rouedad espesial. Perak int ken niverus neuzen? Peogwir ar reolennoù lakaet e pleustr a warez mat ar spesad. Tommder an dour ivez 'neus sikouret ar c'hevnid aveit chom pelloc'h war an aod. Kompren penaos e fiñv ar c'hevnid-mor a zo a-bouez aveit an dra-se e vo plaset merkaoù war loened zo aveit enrollañ an titouroù. Da gentañ tout, ni zo vont da labourat diwar-benn reproduction ha kinnigeg-mor hag goude-se ni zo vont da labourat diwar-benn broierezh ar ginnigeg-mor e bez Saint-Brieuc hag e bez Mont-Saint-Michel. Peogwir etre an hañv an ar goañv ar ginnigeg-mor cheñch lec'hioù evit evit magañ hag evit ar reproduction. An diseurioù a zo gortozet e fin 2025. Perzh zo sur ne vanko ket ar c'hevnid-mor war stalioù ar varoudurien pesked. Bonjour. Bonjour, monsieur le maire. 6 milion a euroioù. Setu ar sammad goulennet dirak lez-varn melestradurel Roazhon gant c'hwezek strollegezh breton a ver tiez ar re gozh publik war ar maez dreist-holl. Ur bloaz zo eo en em strollet meret tapet fall evit kempouezañ budjedoù o EHPAD. C'hwezek int o vezañ lañset ar sizhun dremenet un argerzhadur dirak ar justis evit bezañ digollet gant ar Stad dre Ajañs rannvroel ar yec'hed. Ar Stad ne ro ket trawalc'h aboe taolet bloavezhioù hag toull zo e-barzh e-barzh an EHPADioù hag diaes-tre da vevañ. Ar Stad a neus savet lezennoù nevez evit paeañ muioc'h a tud a labour e-barzh an EHPADioù, met an arc'hant n'eo ket bet deuet. Gellet a rafe kumunioù all lakaat ar sammad goulennet da greskiñ. En holl ez eus ouzhpenn 300 strollegezh ha 5 000 dilennad er strollad badeziet tiriadoù o stourm evit an dud oajet. Hag ar skouer breton a c'hellfe bezañ heuliet gant dilennidi rannvroioù all. Ur skeudenn vrav da gregiñ gant ar sizhun. Ur pezh mell bodadeg a dud gwisket mod-kozh met evit un darvoud a-vremañ. Er gwir eured lidet e ti-kêr Pont-Aven digwener. Ya o deus lavaret Maria Edouard dirak an aotrou maer. Ar plac'h nevez a oa gwisket giz Bigoudenn hag he gwaz hini Elian. Hag an tout an dud pedet, dilhad ar bloavezhioù 99. Brav eo da welet tout an dud fichet ha fardet evit hiziv quoi. Barzh gouelioù meur Kerne pe gwell ar broderezed da Pont-Aven, kalz a dud zo gant ar c'helc'hioù, gant ar bagadoù, gant dilhajoù, met in en ur vuhez gwir fromus eo. Ar priedoù a gustum dañsal 'baoe pell. Edouard a zibune gant dilhad hengounel pa oa babig. Marie a zo e rouanez ar broderezed da vloaz zo. Bevet an dud nevez.